cái trâm về liên ấy cứ đang lục Kim Jong Un đang lục Putin cứ bàn chuột cái này ha hay can tại phía Sada chung với nhiều đường này bàn thám tiết do miền cả châu Âu bàn thám vì lục chân sớm này tạm đàn bớt cả ông trả chiết ở bắc tour tour bờ miền BTV lục sớm này không chấm nuốt lực này đại kế bàn mưa khơi thả chia chấm nuốt chia tham mây mà đong tiết bàn tổ bị mệt được nằm cầm phu chẳng pi bàn chuột cái này cả bị chăn pi pon đập làm buồn cả lòng tới để chia chấm nuốt tổn mốc chăn tẹt ở viên cầu đây hàng chương nâng rossi này không chấm nuốt lực này ta chẳng ngại đại bà chấm po chăn tẹt ở bắc cầu đây hàng chương nâng rossi cái đăng môn ruồi chân sai ta hơi vì prophet thằng pi nâng viên nâng mình toàn bấm pin nằm rơi cả bàn tiếng hàng cầu đây hàng chương nâng tiếng hàng rossi đối với cam vị thi nơi lễ ở bắc cầu đây hàng chương nâng cứ bàn máu pi rossi tăng phải chạy vị chia tăng vật thô rùm xóm tầm khăn khăn xanh tiết bẹp bọn cảm thị nâng lẽ của rèn chương cứ bán mau bí rủ xì hai cổ rê kháng chương khoảng cho lọc trán á đại trời bán trời bẩm bình hay bẩm bình cứ miễn tật kháng thiệt kỳ rủ xì tê bọn thái con là rủ xì nâng bởi người chẳng tài tái đòi bê là lâu ní chăn tẹ này bởi mê đăng nông bọn tê tình phí hát đôi đôi khi nê về sọp khá nê về sọp khá nê nê trang thà nơ bê lý sư kháng rủ xì có khoảng cho lọc đài chân kháng cổ rê kháng chương có khoảng cho lọc đài đôi chân nét chùm nuộp này mê đăng nông rõ bọc cổ rê kháng chương nâng rủ xì nâng nơ bê lý cứ miên chăn tẹ miên bẩm nón đam bây bẩm pinh còn quạt chân lọc rõ bọc khá nê tử vinh tử màu không nông nông chùm nuộp ca bịt ngay mà xâm bánh rạ bê chỉ trả hơn máu គេប្រើពាក្យខាប់ផលអាប៉ាវមានន័យថា២៣ម៉ោងដែលជួបគ្នារវាងលោកវ្លាឌីមៀពូទីនប្រធានាធិបតីរបស់ប្រទេសរុស្ស៊ីនិងលោកគីមចុងអ៊ុនមេដឹកនាំកម្ពុជាវ័យក្មេងរបស់កូរ៉េខាងជើងនឹងគឺក្នុងចំនួននោះគេមិនបានបរិយាយលម្អិតថាតើនិយាយពីអីខ្លះហើយខ្លឹមសារមួយពី៣ ៤ហ្នឹងអត់ទេតែគ្រាន់តែគេបញ្ជាក់ដោយខ្លីថាគឺមេដឹកនាំទាំង២នេះ ពិភាក្សាគ្នាផ្ដោតសំខាន់ទៅលើឧស្សាហកម្មសហភាពអាវុធឧស្សាហកម្មសហភាពអាវុធនោះគឺខាងកូរ៉េខាងជើងនៅទីបំផុតនៅពេលអនាគតនេះអាចជាឃ្លាំងសម្រាប់ផលិតគ្រាប់កំភ្លើងធំដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ទៅខាងរុស្ស៊ីខណៈដែលរោងចក្រផលិតអាវុធនៅខាងប្រទេសរុស្ស៊ីនឹងបើនិយាយពីគ្រាប់កំភ្លើងធំ ក្នុង មួយ ឆ្នាំ ប្រទេសរុស្ស៊ី អាច ផលិត នៅ ទូទាំង ប្រទេស នឹង ក្នុង រោង ចក្រ នឹង អាច ផលិត បាន ប្រមាណ ជា 2,500,000 គ្រាប់ ទេ ដូច្នេះ 2,500,000 គ្រាប់ ក្នុង មួយ ឆ្នាំ វា អត់ គ្រប់ ទេ ព្រោះ តម្រូវ ការ ក្នុង សង្គ្រាម នៅ អ៊ុយក្រែន រុស្ស៊ី បាញ់ ក្នុង មួយ ឆ្នាំ យ៉ាង ហោច ណាស់ ក៏ 6 ទៅ 7,000,000 គ្រាប់ ដែរ បូកការ ពី ឆ្នាំ 2022 កន្លង ទៅ ក្នុង រយៈ ពេល 10 ខែ មិន ដល់ មួយ ឆ្នាំ ផង ខាង រុស្ស៊ី បាន បាញ់ អស់ ដល់ ទៅ គ្រាប់ ក្នុង រង្វង់ ជាង 2 លាន គ្រាប់ ឲ្យ ជាង 12 លាន គ្រាប់ ឯ នោះ ច្រើន មែន តែន ដូច្នេះ ឥឡូវ នេះ ក្នុង កិច្ច ពិភាក្សា គ្នា នេះ គឺ កូរ៉េ ខាង ជើង ជា ប្រទេស ផលិត គ្រាប់ កំភ្លើង ធំ ផ្គត់ ផ្គង់ ឲ្យ រុស្ស៊ី ធ្វើ សង្គ្រាម នៅ ក្នុង ប្រទេស អ៊ុយក្រែន ដោយ ឡែក ខាង រុស្ស៊ី វិញ ក៏ ផ្ដល់ ក៏ ផ្ទេ បច្ចេក វិទ្យា មីស៊ីល ឲ្យ ទៅ កូរ៉េ ខាង ជើង ជា ពិសេស គឺ ប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាពាក់ព័ន្ធនឹងការបាញ់មីស៊ីលបំពាក់ដោយក្បាលគ្រាប់នុយក្លេអ៊ែរចេញពីនាវាមួយទឹកដែលកូរ៉េខាងជើងនៅខ្វះខាតដល់ហើយអញ្ចឹងរុស្ស៊ីនៅពេលខាងមុខនេះនឹងផ្ដល់បច្ចេកវិទ្យាបាញ់មីស៊ីលបំពាក់ដោយក្បាលគ្រាប់នុយក្លេអ៊ែរចេញពីនាវាមួយទឹកដែលជាតម្រូវការចាំបាច់របស់ខាងកូរ៉េខាងជើងបាទ ចំណុចដ៏គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍មួយទៀតនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរប្រមាណម៉ោង9:00មុនពេលដែលមានជំនួបរវាងលោកគីមចុងអុននិងលោកវ្លាឌីមៀពូទីននៅថ្ងៃនេះលោកសេរីមកូរ៉េខាងជើងត្រូវបានជប៉ុននិងកូរ៉េខាងត្បូងជារាយការណ៍មកថាកូរ៉េខាងជើងបានបាញ់សាកល្បងនៅគ្រាប់មីស៊ីលទៀតហើយការបាញ់លើកនេះគឺទាំងពេលអវត្តមានលោកគីមចុងអុននៅក្នុងប្រទេសថែមទៀតផងអ្វីទៅដែលជាគោលបំណងសំខាន់របស់កូរ៉េខាងជើងក្នុងការធ្វើបែបនេះ មកគោលបំណងសំខាន់នេះមិនត្រូវបានលើកឡើងទេដោយគ្រាន់តែបាញ់ឲ្យស្ងាត់ទៅសូម្បីតែប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ KCNA របស់កូរ៉េខាងជើងហ្នឹងក៏មិនបានបង្ហាញបរិយាយថាមីស៊ីលហ្នឹងជាប្រភេទមីស៊ីលអីហើយហោះហើរយ៉ាងម៉េចគោលបំណងយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែអ្នកជំនាញរបស់កូរ៉េខាងត្បូងដែលតាមឃ្លាំមើលស្ថានភាពយោធានិងនយោបាយកូរ៉េខាងជើងបានបញ្ជាក់ថាគោលបំណង 2 សំខាន់ជាងគេរបស់កូរ៉េខាងជើងដែលបាញ់មីស៊ីលក្នុងអំឡុងពេលដែលលោកគីមចុងអុនមិននៅក្នុងស្រុកនឹងគោលបំណងទី 1 ចង់បង្ហាញពិភពលោកថារហូតដល់ពេលនេះគឺកូរ៉េខាងជើងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាមីស៊ីលនិងនុយក្លេអ៊ែររបស់ខ្លួនហើយ
hay có rẻ khẳng chứng có hạ đôi chữ chọn bằng hai anh đáy bị bùa missile ballistic rồi dạ trong ngày clay đài có rẻ khẳng chứng bàn bánh ca bị thằng ngày mình xâm anh không lòng bê đồ kim dùng ôn mình nâu nâng cứ chưa cái hào thà short range ballistic missile chia prophet missile ballistic rồi dạ trong ngày clay hai bà tam nè chúng điên có rẻ khẳng thấp bốn tháng missile ni chia prophet đài có rẻ khẳng chứng nâng phá lật láng làm bay bánh từ lứa mù là than tuộp rồi bó xạ rồi nằm rích nơi có rẻ khẳng thấp bốn nâng tay mà đòn vì prophet missile ballistic ni ai bằng bẹ các bà lô cổ nơi khlệ à bàn hai chia prophet missile đài ai cầm tích cực tí tăng thường ở nơi khẳng có rẻ khẳng thấp bốn đài miền prom đàn chuộp có rẻ khẳng chứng được chứ nế cô làm non tì mui là bao cô rể hàng chướng cứ chọn bằng hai bị phục lục khi bị xét cô rể hàng tập bốn hay năng nhập bốn thạc luôn mình nhỏ nhớt bị phục lục thế luôn mình nhỏ nhớt bị thế nào thế đại là hồn mà đòi bên đi luôn miên phải chạy bị chiến missile năng miên xâm hại tập hiệp prapra vốn được lệ à hơi chấm nói tì pi chọn bằng hai bị phục lục khi bị xét xã hạ rồi làm rích cô rể hàng chướng chọn bằng hai tới xã hạ rồi làm rích thá ra hốt mà đòi bên đi cô rể hàng chướng còn lên khai toàn là cam tiệt đài bùa cô rê khẳng chướng trở rộng toàn là cam ở dạy bê chiêng bay tua dù vót đây rộng toàn là cam sẽ được cái chung tư bì ẩm rách phong, bì ẩm rốc phong, bì ẩm ca giả hạp chế chết phong bọn tay cô rê khẳng chướng đa đo tầm nạ cao này thả hỏi hình chấn ở lâu ní khăn ông chùm nuốt bởi viên lục kim chùm ôn chùm mùi nâng lục Vladimir Putin và thiên nhiên đầy đủ xí nâng tua bay chia giả hạ rộn ẩm rách tua bay chia ôn tạ chết đã toàn là cam sẽ được cái lê cô rê khẳng chướng có cổ rê kháng chương mình nhỏ như đáy loại xa tại cổ rê kháng chương miền mất rù xí khách chôl khía can tại chất ta hói đại chìa bằng ách đỏ rừng mòm xâm rạp bởi tế ai cao mùi nâng bạc bà đã lúc xa rìm chung vinh chùm nuộp ở viên mê đức nôm khẩm bố thẳng bí ní nhưng bạn mưu khơi thà miền ca chia dìm ổng bí vần níu nàng miền ca tụp sạp chả ăn bí bản đà bởi tế lô kháng lệch bí xe xa hạ rọt ảm rạch ấy chết đám để mình chọn ao chùm nuộp ní cạp miền là ảnh tế thì mỗi hai tí bí cứ tay anh ta ổng bí vần níu xôm ao cổ rê kháng chướng cùng lụ ở vụt ao tờ kháng bởi tế rô xì ở lời ní mê đức nôm khẩm bố thẳng bí cứ bàn chụp ní nơi bà ta dựng ở bà phẩm màn cổ đọc đang tại bàn bánh tiết nơi bực này chẳng ta ta mơ mà hãy cho ta đã bảo lô khẳng lệch để chọn tụp sát cách xã hạng bảo tế bạc ca đã bảo bởi tế thằng phí ai tờ rùi tế hay bà sân chỉ tụp mình chụp cổ rê kháng chương chiên để phục vụ công sắp bia vốt đo rù xì ta bằng đà bởi tế lô khẳng lệch bị xe xã hạng rốt ảm rệch ở chế đám kia ai nhàng miên vị thiên ca dân ngà tiết ba chấm po vị thiên là ca vinh chấm po vị thiên là ca pi ông ca thập chi chiết pi lục hàng lách từ lừa từ tê cơ rèn chương nương cứ ăn miên là vây cai pi tuần là cam xây từ cách nương ca đặt cơ rèn chương ở ai cao tê hai bên dây pi thắt tụp cắt vinh tụp cắt nương nẹt chấm nia như robot chụp pon nẹt chấm nia như robot sạp hiệp rob ông ca nato rôm tiếng sạ rót âm rích đại kỳ miên miên tháp ban mui cái house 38 north cái hậu cầm khloam mờ cơ rê kháng chướng nó còn dễ đai còn lược lang phá phái lục niên tha ra hôn mà đòi về ní cứ bị phục lục lên thua ai cơ rê kháng chướng bà này bởi dễ bị ca prapra con cầm lang du thiêu bia và ha ta lược cơ rê kháng chướng vừa rớt ta hua pê từ tiền hua pê là tròn than ở pê phải cho bà ní cơ rê kháng chướng mệt đai từ tê thì cơ rê kháng chướng bậc cắt luôn anh tăng từ năm pi pon đập bầm bay cơ long tớ đòi lục kim trùng un tua tại mà đón tha nơi pê ní cứ chặt bị năm pi pon đập bầm bay máu cơ rê kháng chướng khai chia mà ham nại nơi khởi e hơi tam rồi dạ ca xa là bóng để trong năm pi pon đập bầm pờ đối với bà sân chỉ về mà ha từ lê cơ rê kháng chướng cứ chỉ cứu thân nạn xâm rạp bị phục lộp mình mến cứu thân nạn xâm rạp tại bởi tế mũi đối với giá rõ đồng rê chế đào mừng tế chẳng bởi dây bị hàm khót cứ hàm khót của rê hằng chương ạc bàn tế hay bởi dây bị tụp sát của rê hằng chương thà cầm oi lụa ở vốt tại oi khang rù xì cầm oi cột cung ở vốt tại oi rù xì hay bởi tam bò ở miền krai phá lơ ca tam bò bòn sọp xài nế nế thà của rê hằng chương nè bê à nà cốt nâng ai cột cung từng cướp mì xí áo y tờ khang rồi xí không ca thua dân kriêm nữa bởi tế hội khan thèm tiệt đối chứ cứ mình ai khuất cổ rê hình chương bàn tế cổ rê hình chương nơi tờ thua hai rồi xí có đôi khía đấy xa hạ rõ đầm rích nâng bởi tế lô khang lách cứ ọt ai khuy khía khang rồi xí bàn tế rồi xí nâng cổ rê hình chương trâu tại châu chết khía hai cổ rê hình chương ai khai chế đầy cu xung khăn bầm phốt nơi lơ bì phục lô đẹp cột cung khang dù thiê nâng cựu rùm xéo đó là khang bà tê thủ xí nơi bê là nà cột nâng bà
Bà Kamin chấm nuôi pi Korea khẳng chương là bên y tế ta mới sát than là phía sang Kriem Rusi đang ôi cãi nâng Rusi ai tụt tụt bàn bàn to tiết rồi có chụp cả lủng bại như là khá lục sự Bà Kamin chấm nuôi pi Korea khẳng chương có Rusi ai từ một bàn đấy bà pi pro Rusi chứ Rusi là na cả đăng đái thái chế bờ tê mà ham nát khang sáp bia bốt lệch pi nơi lưu bị phục lốt và tốt bị hạ rõ nằm rệch nào màu chẳng Rusi nâng ai bằng plan bị phục lốt bàn rộp sắp đông nó mình Rusi ai bằng plan bàn tại ưu tì hò thả ôi khai chẳng mình thì cứ Rusi ai bằng plan bị phục lốt tàng mù bàn hay mình mà đông thì bị phục lốt đọc của Rusi bằng plan cháu tàng đọc bàn đài bởi dây bị tùm hôm à vốt đáy Rusi miên bọn tai còn là Rusi mình pra à bốt nơi khai ai chạy đám nâng cả nà pra tứ bia bà hạ bà hai nâng át tạc thiệt kì hà thạc chìa sạc mà phép át tạc thiệt miền này thạc cả nà pra Rusi có miền ở tì bộ là cọ Rusi có rong phòl bà bò đuôi kìa nẹ pra nâng rong phòl bà bò đuôi kìa chẳng bởi như vậy bị thạc bà miền có rê kháng chướng Rusi kết mấy khăn ông sân kriếm Rusi chì chè thật tư chẳng à bà bọn tai đám bây cột cung rồi dạ phía dù vì bố chưa cầm rốn rồi xí kết thá sân kriếm rồi viên rồi xí nâng ôi khái nơi lưu tức đây ôi khái át nâng miên rồi dạ phía dù đối chân hết bao rồi dạ phía dù rồi xí trâu tại triềm khuôn đàm bấy cột cung cương dịch thuộc bố có đàn ai bìa bà hát nâng nông sân kriếm ôi khái bàn bàn trọng thà bà cổ rê mình chui rồi xí chanh nó cứ mến thế bà vì bố cổp chân miên này là sạp phía bốt tùm nớp chân á đại Rusi mình toàn prau tê nơi bề bài cho bọn nâng cứ Rusi prau tái crop cầm phướng rứ có sập bìa bút đại bồi chút bà hạ bà hai kia nơi lơ sơ mò rộp hôm chì mùi ôi krain đòi mình toàn miên prau à vút nơi khlẻ rứ có mì xí đại bàm bẹ đòi các bà crop nơi khlẻ núc nơi lòi tê bà và xong ọc cơn lục xe rìm dân mà to tam đàn mà to tiết ẩm bì chùm nụp rồi viên lục Vladimir Putin lục Kim Jong-un chùm riêp liếp ọc cơn